Desiti Prasawu channel lo jotonu sokpaijak hatal harungo जों ta kokbrok video no rules khailaignai je an channel o tak sakang sokpaini rok an channel o subscribe khaidi comment khaidi share khaidi haini tak जों video thanglai among video ba no mani koinyo jole ro nahi khaimani ya amo entertainment ni bangsi khaibe ang oro video kaisa khana thojaka broni music o hatal ninde hathai ninde hin kaisa khana jaka je khana thokjanai ani channel lo comment khaidi ini video lo kung hani bangai जों ta video no kitna laisnai ake rules khalaisnai borai mang ni kisala masa tui phainai boblen sel borai ganang ba haiki tong khata utsala le masa mosai jong ni blen borai kri ba ngi matong borai kri songkha ke matong ha ke phonumani bile te singpro bokhro roin matong masi ta ke borai sinaji borai ni onkolok si kharsa bas otoma tutesi masa sele roi roja khana u borai mani ke tui phai manai ba ha ke pu bag la di no mahi hosi khana le bro me yuzigo na di bono ma yongol hay kas baklay tang to ibo na le nyai bon chang video na di ke to tu bile ma wo yung la boni be ko na mi ni ya bli ka ye yung la be ko thanang ni asi yongol hay kas baklay mu tong ke ba baklay si di ko baklay si ding na le yongol hay kas mo sama sa si yong la to te mo sama hay ng sa lay den ro no ari ya teru si ba nah si di ba borai nya blang bag ni man thik bag lai ho borok masa amo mahanai khong ka za malai hana bag lai lang borok ang si pe bag lai ha bag lai jak bag lai borok amo mo samung ba ang sai ang borok sai sikang lai nya hiung samang net na lai stem samung sai ruk sung la ho eme musuka brama hin ka kalai lang tumo mo ba musama na shite musama ni rok sai rok sung si bo omo trok sala rok ne sala no meng kharap khaibu no na ji beri nyale beri nyut ka sung kulong ka beri rok budam ta hai sing la si hai tra gari rok si thang lai si bo gari station rok si or de musazan ai nuk lai mun ro tu la de sana hi thang ka cha I see. Omo bro haga sumaso tong sung panda kaja ke oro gari wo thang laisne hene gari na wi thang laisne hene je video na chuzanai an channel lo subscribe khair di among ang